Seigneur, guéris-moi et je serai guéri. Guéris-moi, ô Éternel, et je serai guéri. Sauve-moi et je serai sauvé, car tu es ma louange. Jérémie 17, verset 14. Ces mots ne sont pas une formule parmi d'autres, ce sont des paroles vivantes, gravées dans l'éternité, portant en elles-mêmes la puissance de transformer ce que tu traverses en ce moment précis. Écoute-les encore une fois. Laisse-les descendre plus bas que ta pensée, plus profond que ta douleur, jusqu'à cet endroit secret de ton cœur où personne d'autre ne peut entrer. Tu n'es pas arrivé ici par hasard. Tu n'as pas trouvé cette prière par accident. Dieu lui-même a guidé tes pas jusqu'à ce moment, parce qu'il a entendu ce que tu n'as peut-être pas osé dire à voix haute. Il a vu tes larmes silencieuses, il a senti le poids que tu portes, et aujourd'hui, il t'a préparé un rendez-vous divin, une rencontre entre ta détresse et sa puissance, entre ton besoin et son amour inépuisable. Avant de commencer, installe-toi, respire lentement, laisse tomber pour un instant tout ce qui t'enchaîne à l'inquiétude. Ouvre les mains, ouvre le cœur, parce que ce qui est sur le point de se passer ne dépend ni de ta perfection, ni de ta force, ni de l'éloquence de tes mots. Cela dépend uniquement de la fidélité de celui à qui nous allons nous adresser. Père céleste, je viens à toi en ce moment avec tout ce que je suis, pas tel que j'aimerais être, mais tel que je suis réellement. Blessé peut-être, fatigué certainement, cherchant ta face absolument. Je me place devant toi en le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ, convaincu que sa mort et sa résurrection ont ouvert pour moi un accès direct à ton trône. Je n'ai pas besoin d'intermédiaire, je n'ai pas besoin de mériter ta présence. Par grâce, par ton amour seul, je peux dire « Père, me voici ». Et je le dis maintenant, me voici Seigneur. Guéris-moi, ô Éternel, et je serai guéri. Remarque ce que dit Jérémie. Guéris-moi, ô Éternel, et je serai guéri. Il ne dit pas « peut-être serai-je guéri ». Il ne dit pas « j'espère être guéri un jour ». Il dit « je serai guéri ». Une certitude absolue, fondée non pas sur l'état de son corps, mais sur la nature de son Dieu. Et ce Dieu-là, c'est le tien. Il n'a pas changé. Il ne change jamais. Père, tu connais chaque cellule de mon corps. Tu as compté chaque cheveu de ma tête. Tu sais exactement où se loge la maladie, où se cache la douleur, quelle est la racine de ce qui me dévore. Je n'ai pas à te l'expliquer. Je viens simplement te demander ton toucher. Je déclare la guérison sur mon corps en ce moment précis. Je déclare que chaque organe reprend la fonction que tu lui as donnée quand tu m'as formé dans le ventre de ma mère. Je déclare que mon système immunitaire est fortifié, que chaque cellule saine est renforcée, que chaque cellule défaillante est renouvelée par ton esprit. Tu as dit que tes plaies nous ont guéris. Je reçois cette guérison maintenant. Si le cancer cherche à s'installer dans mon corps, je le confronte en ton nom. Toute cellule maligne se dessèche depuis sa racine, toute métastase s'arrête. Mon corps refuse ce que Dieu n'a pas créé. Si le diabète me tourmente, je déclare la guérison de mon pancréas, que l'insuline soit sécrétée dans les justes proportions, que ma glycémie se stabilise, que mes reins, mes yeux, mes nerfs soient protégés de toute atteinte. Si la pression artérielle menace mon cœur, je déclare que mes artères se détendent, que mon cœur bat avec force et régularité, que le risque d'accident vasculaire recule et disparaît. Je prie pour mes poumons, que chaque souffle soit profond et libre. Toute maladie pulmonaire est anéantie par le souffle de ton esprit. Si l'asthme me prime, je déclare que mes bronches s'ouvrent et que je respire avec plénitude. Je prie pour ma colonne vertébrale, mes articulations, mes os. Toute arthrite s'en va, toute douleur chronique cède, la densité osseuse est restaurée. Je me lève et je marche dans la santé que tu as conçue pour moi. Je prie pour mon cerveau, que chaque connexion neuronale fonctionne parfaitement, que ma mémoire soit claire, ma concentration aiguisée, mon jugement sain. Toute migraine disparaît, tout voile mental se lève.
Je prie pour ma peau, pour ma vue, pour mon ouïe, que mes yeux voient avec netteté, que mes oreilles entendent sans bourdonnement, sans entrave, que ma peau soit le reflet de la santé que tu construis en moi de l'intérieur. Pour toute maladie que les médecins ont qualifiée de chronique ou d'incurable, je ne nie pas la science, mais je reconnais que tu es plus grand que tout diagnostic. Tu as le dernier mot, et ton mot dit « Guéris, mon enfant ». Père, je ne te dis pas comment me guérir, ni dans quel délai. Certains miracles sont instantanés, d'autres sont progressifs, mais tous sont des miracles. Je te fais confiance pour choisir la voie que tu juges parfaite. Je te fais confiance, simplement. Maintenant, Père, je viens à toi pour mon âme, parce que mon corps n'est pas la seule partie de moi qui souffre. Il y a des blessures que personne ne peut voir, des cicatrices qui ne saignent plus à l'extérieur, mais qui élancent encore à l'intérieur, la nuit, dans les silences. Je te les apporte toutes, les blessures du rejet, ces moments où l'on m'a fait sentir que je n'étais pas assez bien, pas assez aimable, pas assez digne d'être choisi. Ces mots qu'on m'a dit et que je me répète encore malgré moi. Père, efface ces empreintes, remplace-les par ce que tu penses vraiment de moi, aimé, précieux, choisi avant la fondation du monde. Les blessures de l'abandon, le manque d'un père, l'absence d'une mère, la trahison d'un ami au moment où j'en avais le plus besoin, ce vide que j'ai essayé de remplir avec des mauvaises choses, des mauvaises personnes, des mauvaises habitudes. Seigneur, sois toi-même la présence qui comble ce vide. Toi seul ne partiras jamais. Toi seul n'abandonne jamais. Les blessures de l'abus, qu'il ait été physique, verbal, émotionnel ou sexuel, qu'ils viennent de l'enfance ou d'hier, je le dépose devant toi. Je dépose la honte que je porte, bien qu'elle ne m'appartienne pas. Je dépose la peur qui se réveille encore parfois dans mon corps avant même que ma pensée ait eu le temps de réagir. Rends-moi ma dignité. Donne-moi le sentiment d'être propre, entier, en sécurité. Les blessures de la trahison, quand celui ou celle en qui j'avais tout mis confiance a choisi de me blesser délibérément. Le mensonge, la tromperie, l'utilisation. Je m'en remets à toi pour guérir cette méfiance profonde qui m'empêche aujourd'hui de m'ouvrir aux autres sans attendre le pire. Si je lutte contre la dépression, Père, viens dans cette obscurité. Je ne te demande pas de la nier ni de l'ignorer, je te demande d'y entrer avec moi. Apporte ta lumière là où il n'y en a plus. Rallume l'espoir, redonne du sens à mes journées. Aide-moi à voir que mes meilleurs jours ne sont pas derrière moi. Si l'anxiété m'habite, si la peur du lendemain occupe mes pensées comme une locataire indésirable que je n'arrive pas à chasser, je réclame ta promesse. Tu nous as donné un esprit de puissance, d'amour et de maîtrise de soi, pas un esprit de crainte. Que ta paix, cette paix qui dépasse toute intelligence, garde mon cœur et mon esprit. Pour toute pensée de me faire du mal, pour tout murmure qui dit que ce serait mieux si je n'étais plus là, je refuse ces mensonges. Ma vie a de la valeur, j'ai un but. Il y a des personnes qui ont besoin de ce que je suis, de ce que je peux encore offrir. Remplis ma pensée de vie, Seigneur, uniquement de vie. Je t'apporte aussi l'amertume accumulée, le ressentiment qui s'est durci avec les années. Je choisis aujourd'hui de pardonner, non parce que ceux qui m'ont blessé le méritent, mais parce que moi, je mérite d'être libre. Je lâche le fardeau, je te le remets. Il était trop lourd pour moi depuis trop longtemps. Sauve-moi, ô Éternel, et je serai sauvé. Père, il y a dans ma vie des chaînes que je n'arrive pas à briser seul, des esclavages auxquels je retourne malgré moi, des habitudes qui me détruisent lentement. Et aujourd'hui, je ne veux plus les porter. Si l'alcool ou les drogues ont pris la place qui ne leur appartient pas, je déclare ma liberté en ton nom. Ces substances perdent leur pouvoir sur moi à cet instant précis. L'envie s'en va, la compulsion se brise. Tu es meilleur que tout ce que j'ai cherché dans ces fuites. Ta présence est le seul apaisement dont j'ai vraiment besoin. Si des images impures envahissent mon esprit et polluent mon regard sur le monde et sur les autres, je romps avec ces chaînes. Que mes yeux voient ce que tu vois, que mon cœur désire ce que tu désires. Je suis libre.
Si des relations toxiques me retiennent dans des cycles d'abus que je ne sais pas comment quitter, donne-moi le courage de rompre, la clarté de voir ce que je mérite vraiment et la force d'y aller. Je ne mérite pas d'être maltraité, je ne mérite pas d'être utilisé, je mérite ce que toi tu appelles bon. Si l'orgueil me coupe des autres et de toi, brise-le sans me détruire. Apprends-moi l'humilité qui libère, pas celle qui abaisse. Apprends-moi à demander de l'aide, à reconnaître que je n'ai pas toutes les réponses, à dépendre de toi avec joie. Pour tous les mots que je me dis contre moi-même, toutes ces accusations intérieures, cette voix qui dit que je n'y arriverai pas, que je ne vaux rien, que les autres s'en sortent mieux, change le discours, renouvelle ma pensée, fais que je me vois comme tu me vois. Je déclare que toutes ces chaînes tombent maintenant. Je les entends se briser, je sens la liberté entrer. Seigneur, ce n'est pas ma force qui les brise, c'est la tienne, et ta force est sans limite. Tu es ma louange, ô Éternel. Pas seulement je te louve, mais tu es ma louange. Ma vie entière est une chanson d'adoration. Chaque souffle que je prends est un acte d'action de grâce. Tu es saint, d'une sainteté qui dépasse toute compréhension humaine, et pourtant, dans cette sainteté parfaite, tu te penches vers moi. Tu me permets de te connaître, tu me reçois avec des bras ouverts chaque fois que je reviens vers toi. Tu es amour, non pas que tu aimes, mais tu es amour. C'est ta nature, ton essence la plus profonde. Et cet amour m'a cherché quand j'étais perdu, il m'a relevé quand je suis tombé, il m'a guéri quand j'étais brisé, et il ne s'épuisera jamais. Tu es fidèle, chaque promesse que tu as faite, tu l'honores. Ce que tu as dit il y a 2000 ans dans ta parole a encore pleine puissance aujourd'hui. Ta fidélité est le roc sur lequel je me tiens, surtout quand tout le reste vacille. Tu es puissant. Il n'est aucun problème trop grand pour toi, aucune maladie incurable pour toi, aucune situation sans issue pour toi. Ton pouvoir a créé l'univers et ce même pouvoir travaille en moi en ce moment. Tu es le Père, mon Père, pas un juge lointain qui examine mes fautes, un Père qui court à ma rencontre avant même que j'aie fini ma phrase de repentance. Je ne suis pas orphelin, je ne suis pas seul. J'ai le Père de toutes les choses qui marchent avec moi. Je te louerai dans toutes les circonstances. Quand la guérison sera visible, je te louerai. Et quand je l'attendrai encore, je te louerai quand même, parce que tu es digne indépendamment de ce que je ressens. Ta bonté n'est pas conditionnelle à mes émotions du moment. Père, je prie pour ma famille, parce que je ne suis pas seul. Il y a des personnes qui me sont chères et dont le cœur crie vers toi. Pour mon mariage, si des fissures le traversent, si la communication s'est perdue, si les blessures ont érigé des murs, interviens. Rappelle-nous pourquoi nous avons choisi de nous aimer. Apprends-nous à nous pardonner comme tu nous pardonnes. Que notre foyer ne soit pas seulement fonctionnel, mais beau, qu'il respire l'amour, pas l'épuisement. Pour mes enfants, que tu les protèges de tout mal qui cherche à déformer leur avenir. Qu'ils te connaissent jeunes, qu'ils entendent ta voix et y fassent confiance. Si l'un d'eux s'est éloigné, s'est perdu, s'est endurci, envoie des personnes sur son chemin qui parleront vrai à son cœur. Ramène-le à toi. Pour mes parents, bénis-les, protège-les. Accorde-moi du temps avec eux. Et pour les blessures non dites, les mots jamais prononcés, les rancunes jamais résolues, guéris ces silences. Que mon foyer soit un lieu où ta présence est tangible, un endroit où quiconque entre sent quelque chose de différent, une paix inexplicable, une chaleur réelle, le signe que Dieu y habite. Père, je te confie aussi mes besoins matériels, non par avidité, mais parce que les besoins sont réels et que tu es un Père qui pourvoit. Si je ne sais pas comment payer mes factures ce mois-ci, ouvre des chemins que je ne vois pas encore. Si je cherche un travail, mets mon nom aux bons endroits. Donne-moi faveur auprès de ceux qui ont le pouvoir de décider. Si j'ai des dettes qui m'étouffent, donne-moi un plan, la discipline de le suivre et des ressources inattendues pour le concrétiser. Libère mes finances de toute strangulation, de tout héritage de manque, de toute malédiction de manque.
Apprends-moi à gérer ce que tu me confies avec sagesse et générosité. Que je sois une bénédiction pour d'autres. Que l'abondance que je reçois ne s'arrête pas à moi. Je clôture cette prière, Seigneur, dans la foi, non dans le doute. Je déclare que je suis guéri, parce que ta parole dit que je le suis. Je déclare que je suis libre, parce que celui que le Fils a franchi est vraiment libre. Je déclare que ma famille est restaurée, parce que tu es le Dieu qui réconcilie. Je déclare qu'il y a provision sur ma vie, parce que tu es éternel Jiré, le Dieu qui pourvoit. Certaines de ces choses ne sont peut-être pas encore visibles à mes yeux, mais la foi, c'est précisément cela, la certitude de ce qu'on espère, la conviction de ce qu'on ne voit pas encore. Je marche dans cette certitude-là. Je ne marche pas selon ce que je ressens, mais selon ce que tu as dit. Père, merci. Merci d'avoir entendu chaque mot de cette prière. Merci d'avoir reçu chaque silence entre les mots. Merci d'être un Dieu qui ne se lasse pas d'être appelé. Merci pour ta grâce qui ne me donne pas ce que je mérite, mais me donne ce dont j'ai besoin. Merci pour ton Fils Jésus, sans qui aucune de ces paroles ne pourrait franchir les limites de l'atmosphère. Je sors de ce moment différent de ce que j'étais en y entrant. Quelque chose s'est déplacé, quelque chose s'est ouvert. Je ne l'expliquerai peut-être pas tout de suite, mais je le sais dans la partie la plus profonde de moi. Merci mon Dieu. Et souviens-toi, cher ami, de ces 3 clés pour les jours qui viennent. Dans la douleur, dis « Guéris-moi, Seigneur ». Dans la crise, dis « Sauve-moi, Seigneur ». Et dans la victoire, dis « Tu es ma louange ». Ce cycle, répété chaque jour avec foi, maintiendra vivant dans ta vie ce qui vient de commencer aujourd'hui. Écris ces 3 clés en commentaire. Like, abonne-toi et partage cette prière avec ta famille, tes amis et autour de toi à tous ceux qui en ont besoin. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Que le Seigneur te bénisse et t'exauce. Guéris-moi, ô Éternel, et je serai guéri. Sauve-moi et je serai sauvé, car tu es ma louange. Jérémie 17, verset 14.